Salam, Horas, selamat Paskah Padua Madihita. Adorang sota mulai marhadaulaton marsaur dohok debata tapake matiki sangobas martang yang dibagasar martabe martang yang mahita. Amin. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani nunga tutu hehe ibana aryodo na jinadihon ni Jahuba marolopolop jala marlas ni roha mahita disi batu naung dibolokon ni akka pada bagasi gabe batu parsuhi minamasa ni Jahoba doi halonganga doi anggodi matata. Haleluya. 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 Martang yang mahita Ale Tuhan debata surma todi parbadia tu rohanami asa tarapul situtu rohanami marite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gadda haporsiaon nami marhite-hite pakirimon na mangolu asa toktong hingot hami nahehe dohami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namate i. Amen. Mari dehita.
Mangihan ma pati ni debata di parningotan pesta Paskah paduahon sadarion iman nadiana sian Yohanes bidu 10 sada ayat 25. Dungi ninna Yesus mamado ibana ahu do haheheon dot hanguluan namangulu do na porsea diau nak pemate ibana ido sahatna atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naobar tepati ini. Amin. Dari di mahita. Poti madosata martangiang mahita ale Tuhan debata amani Tuhan kami Yesus Kristus odo debata pargogo na suatu dosan sitopa na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tujulom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang siapa katayon nami nasoture ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami natama situtudo hami honauhum alani dosa nami i alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i asi maroham di hami ale debata nami pardengkan bahasa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di parbadia turohan nami be asa terbahen hami manguloi ho di bagasan hati goran dot habadiaon gabe sahat hami tu hanguluan nasora suda na pinarbaga bagam diakan na forsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringot hasani dosa songonodo pakkaholong ini debata di portibion pola do anak nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan nasa leleng nileleng na di ibana asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Pared de mahita.
Tangihon ma hatani debeta epistel di pesta pasca paduahon sadarion tersurat di sada Korin itu 15 memuka sianayat 10 sia sahat rodi ayat 26 tajahama marresponsoria anggohola di tanoon hita makirim di Kristusi jol manadu manggol do hita sian salutna ai songon marhite sian sada jolma songgop hamatean songonido marhite sian sada jolma haheheoni akkanong mate alai ganukma mengihutkan parjorna parjoloi Kristus dungi akkana di Kristusi di haroronai ai ikon marngarajai ibana rasi rasa dipatuduk saluhut musui tutoro nipatna ido sahatna martuado akan atu mangihon hatani debata jala naupiopsa amen marede mahita Hatidakon ma hata hapersiautai songonadi hatidakon idongata sa hapersiaon di sadok portibion rak mahita madok hau persia di debata Jehovah ido ama pargogo nasa bedosan nato palang dotan hau persia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tindukan si Maria naga begabean sabto di patadia adoran suatu Idola kata, natuwa na berni, di pamumuman ni sila Diyos, nabalikan pada lo ibana di hawak na sila, natuwa tuwa na todo nung ditanong, namlak mangolo di ari patulubo, namanay isurko, labot tu siya mo dibata Jehovah, namanay pargogo na sa tulusan, di sila ibana sobat tanong,
Tabegema ede pujian sian kor punguani nahuria, laus diurutin pamuse ede pujian sian punguan ama.
Sunggul-sunggul di pesta Paskah paduahon di hari sadarion, Mamuka di hari Selasa tanggal 22 April 2025, Sahat Rodi tanggal 25 April 2025, Borhakdo Paditata Madohoti Udangan, Sian HKBP Distrik Walu Jakarta, Ima pelatihan Building Up Transformation Leadership, Maringanan di Hotel Avengel Convention Bekasi. Songonima sunggul-sunggul di pesta di Bongilon. Tabegema ede pujian kor sian punguan ina glori sola fide, laos diuduti mamuse ede pujian kor sian paduan suara Immanuel.
Laos tapapunguma peliarta sada A do sada B. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras meta salu nakamangina. Hatani di bata turpuk jamita di hita di pesta paduahon parningotan. Haheheon ni Tuhatta Yesus ima sian natar surat di buku ni parpasalmen bidu 110 alu. Mamuka sian ayat tulu sahat rodi ayat 10 alu. Pasalmen bidu 110 alu ayat 10 tulu sahat rodi ayat 10 alu. Songonom madidok hatana disi.
Nunga pola diguguho manulak konau asa tinggang nian. Hape Jahoba mangurupiau. Jahoba do pargogokku dohot edekku. Jadi gabe hatuaukku ibana. Suarani olopolop dohot hatuaun marsaringar di udung-udung niak kapartigor. Siamun ni Jahoba do sibahen hamonangan. Tebul situtudo siamun ni Jahoba. Siamun ni Jahoba do sibahen hamonangan. Daktagamom matiau. Say na mangulu duau. Asa hupajojor akka pabahen ni Jahoba. Nungagogo tutu dipicang Jahoba au. Alay datung hamatia nau. Datung tu hamatia nau. Di pasahat. Itu saatna. Amnak kamanami, hinanami, na hinaholonga di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Marpungu do pehita tutu di Bodarion. Lima laho patupahon pesta na paduahon di parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Naung manaluhon waso ni hamatiani. Jadalos di parpungat ta sedarion dihamak kamang inang taingok do tutuna ta pestahon itonga-tonga ni bangsot ta. 5 perayaan ya, hari Kartini. Itu ate akainang 21 April kita merayakan hari Kartini. Tutu tahala sodoi sudi dada hola nakka paropuan na makalason hari Kartini di hari sedarion. Doa ka ama makalasoni. Jala dilas nirohani bangsotta. Marningot perayaan besar di tonga-tonga ni bangsot taon. Na gabi makkorhona kalas niroha may. Makkorhona din lumubi di akka paropuan. Ala memang yakka paropuan nane baswe yari sadarion bebas gratis do di lehonate. Manang naung tadalani do nakini 1 hari ini 21 April semua perempuan yang naik bus busway do Transjakarta Perak diberi ongkos gratis. Dakuboto do laho manuhor situhor pe gratis do adong tahina gratis. Waka perempuan manang nado mangan dilihat do gratis. Ipe holanipe di pasahat di patuduhon bangsot taon tuhita lumubi tuaka perempuan ngamak korhon lasni rohayate akainang. Jadi memang dada hola nakka perempuan nangaka punguan ama pedo do marlasni roha makalasonala. Memang itu merupakan satu kebanggaan di dalam sejarah perjalanan kehidupan kita bangsa Indonesia yang diperjuangkan oleh seorang ibu di mana margoal Raden Ajeng Kartini. Jala sahatu partikiat tahun memukasian ari hatutubu ni Raden Ajeng Kartini nunga marningot tita 164 tahun nong salpume. 5 tahun 2025. Ala memang Ibu Kartini taboto do tubuh di negara tau di Indonesia tanggal 21 April toho di hari sadarion tahun 1870 sia. Dalam marujung ngulu may mana Ibu Kartinion tanggal 10 September tahun 1904. Jadi di dalani ma nguluna saleleng ni namarumur hampir gok. Jadi mulu etong-etong nakin 1 tahun ujung di nguluna marumur may bana 125 tahun marujung ngulu. Jala memang taboto do takas.
akamang dumubiaka perempuan, bagaimana perjuangan seorang perempuan di tengah-tengah bangsa dan negara kita ini yang berusaha merubah, melakukan sesuatu yang baik demi kehidupan dari perempuan. Ala memang Raden Ajeng Kartini tubuh ibana pada saat zaman Hindia Belanda di sido partubuna te. Jala marsikola ibana alai dung tamat mulu sosala di persikolan di Belanda neng berusaha melanjut pendidikan. Alai dibatasi, tidak diperbolehkan. Alai berjuang, berusaha maibana hirana mabahen sesuatu hal yang mungkin bagaimana supaya perempuan yang ada di tengah-tengah negara ini bisa berkembang, supaya tidak tertekan. Gudang ma akanani pikiran na. Jala marhitesian aka usahana ni pikiran nai. Lalu sadong do nama nurati. Adong doang kina danga pala binutu isi guarna. Jala ubainima gudang di patuduhod di suraton gabe adong ma sada buku ya, judul ni buku imana didokna habis gelap terbitlah terang, berisikan bagaimana perjuangan dari seorang perempuan untuk mempertahankan keberadaan hidup dari para perempuan dan bagaimana supaya perempuan itu tidak tertinggal, tidak tertindas di tengah-tengah negara bangsa kita ini. Idoasa adong usaha di bana. Nah didok may pahlawan nasional dalam bidang emansipasi perempuan. Alai dadaholan satu masa perjuangan di bangsota. Baringot tu perkembangan do perjuangan naing di patupa niaka perempuan. Jadi berusaha terus bagaimana supaya perempuan itu juga mempunyai kedudukan di tengah-tengah bangsa dan negara ini. Dang B merasa tertekan, nguluna di tonga-tonga di bangsa tau. Itu asatari dia memang perjuangan niaka perempuan na didokna emansipasi wanita di tengah-tengah bangsa dan negara kita ini. Ya, mengusahakan supaya perempuan itu juga menjadi maju. Satu partikiat tau ngataboto atiaka amanginang. Sengudia status niaka perempuan dadaholan di tonga-tonga ni keluarga be na berperan aktif songon na julua ni. Dohok nang di tonga-tonga ni hita halak batak pe. Perempuan berperan hanya di tengah-tengah keluarga. Yang mulu taboto ati akamanginang sa sonari piradong dupi di Bonapasugit mulu tabereng akaina idolao mersuan marbabo alai lasuhdo dio pau pada denak na huhu merbabu di hau malay yang gua matai goyang-goyang kaki do di lapo alai nuaing adong maperubahan deba jaladang di paluas be asaholan na goyang-goyang kaki amatai iko berengon nama sengudia perjuangan ni sada halak ina perempuan di tengah-tengah ni keluarga nang di tengah-tengah ni bangson memperjuangkan supaya perempuan itu tidak tertindas. Lam maju memang ngataida perkembangan nak. Sengoni nang di pendidikan, sengoni nang diaka habisuhodo diaka hamalon, ala memang ngamat gudang akka perempuan na maju sahatu partikianon. Jada sianak ka perkembangan ipe. Ngasay torusa dong. Ay najolo molo binereng markor di gereja rangadok kia perempuan manguluhoneti. Ada yang kunuaing mga jago-jago menghebat-hebat akka perempuan manguluhokor. Termasuk do di bidang pendidikan, do jabatan ngataida. Imalas ni rohata jala memang nakita pe ikut tado do aka perempuan nadong di tonga-tonga ni parsaurata perempuan yang sudah maju yang tidak tertekan batin lagi hanya bertugas bekerja di
tengah-tengah keluarga saja, tapi sudah ikut berpikir memperjuangkan yang terbaik di dalam kehidupan. Sadalas nirohadu, sada pasu-pasu nasihat tuhatai donang na pinatuduhonna marhite pengorbanan do perjuangan ni Raden Ajeng Kartini ido bena saya toktong taingot diingot bangso do negara tahun untuk merayakan ya, pesta besar kelahiran perjuangan dari Raden Ajeng Kartini. Las dorhata tiak kainang. Ala memang marhite gerakan do perjuangan ni Raden Ajeng Kartini do mabai perempuan semakin maju dan berkembang di tengah-tengah ni bangsa tahun. Si halas sonot tamai tutup. Jala bagian ni pabahenan ni debatadoi dang di tengah-tengah ni bangsota sahatu nguluta secara khusus tuaka perempuan asa gabe tarida perkembangan tarida akan nadinggan bagaimana seorang perempuan selalu berusaha berjuang melakukan yang terbaik di dalam kehidupan. Laos songonima nang dihita di nama mestahon pesta paduahon parningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Totu sude di bagasan las niroha duhita. Marlas niroha duhita ala adong pakorhon ni ari haheheon ni Tuhan Yesus sahatu partikiano. Jala perkembangan niaka perempuan termasuk bagian dari berkat, bagian dari perlindungan dan penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kita ima natapak kilalahon. Jala marhite sian aka pabahenan ni debata nasetoktong tahati dakot tutu di bagasa parngulota pabuana binahen ni debata mamacayar gadoi di bagasan nguluta sahatu partikiano ala memang lunga dipatuluhon Tuhan Yesus marhite holong ni rohana laho manaluhon hamatiani napatut kita makkamoleatehon napatut kita pasangapon goarni tuhatai di bagasa perdalanan ni nguluta di tengah-tengah ni portibion. Lotu nasoboi halupahonot tamay tutu. Marhite nasay toktong do hita di bagasan hauduhon laho manguloy dohot mangulahon lomo ni rohani tuhatai. Ala diaka naung takas makilalahon pabahenan ni Tuhani di bagasan nguluna. Tutudang patut be lahu mangulahon lomo ni roha sabing. Ay na mangulahon lomo ni roha sabing boy doy maralo tu lomo ni roha ni tuhatay. Jadi sudedo hita tutu makilalahon pabuah na adong sahat tu hita pakorhon ni haheheon ni Tuhan Yesus di bagasan nguluta di tikion na tapi ari haheon nai masa 2000 tahun noksal pude alai ido dalan ni debata laho paluahok kita sia dosa dohot sian hamatiani gabe taha porsiai jala gabe tai huton tuhatai ala memang ibadah do nasay toktong madongani dohot mangurupi satu napatulis sonaka pakirimot tapi di tonga-tonga ni parngulota dohot na mangalehon ahape na taharik kotoni satu nama buah kita asa parsidohot bongot tuhanguluan nasora suda. Ala memang ido di baga-bagahot tuhatai. Dung mulak ibana tu banua gijang hunga dihatahon
pabuah naikon sahat rohita, naikon paradion na do disaluhut na akana porsiai, ngulu nama cedenggan ima hasonangan dohot hanguluan nasa liling ni liling nai. Jala taguari ma ima nanidok na harajaw ni debata manang na tadok surgo hasonangani. Jala ido di dokto hatta inganan na duminggan, inganan ni akka na porsiai. Molope komatsohot siya tunga-tunga ni Portibion, alay na sa toktong doy ramotan ni Tuhani, na sa toktong doy didongani tuhatay marhite naong paradikon inganan, imanagini nuaran na surgo inganan na duminggani. Parsauran niya ka na porsiya, parpunguan niya ka na porsiya, alami maktabuto do, natape adok parpunguan niya ka na porsiya, adok parsauran niya ka na makaporsiya itu hatay alay niyan akan na porsiyay di tunga-tunga ni Portibion ola parsatukinan do. Alang ataboto, miyan ngulu niya ka na hinokop ni debata na pinadua di debata, adorak sosaha do petu nabi nagabagahon ni tuhatay ahaman na niya dupan na di tunga-tunga ni Portibion. Songon nataboto ido. Gok hasusahan, gok sitaonon, doho parukilon naikon adupan ni saluhut jolma na porsiya di tuhatay. Jala haroroan ni saluhut na siya Portibion. Buasa boy diadopi akka na porsiya, akka naso di halomohor rohana, akka parukilon akka hasusahan, do ragam niya ka nasing nama bahen macay marsak si tuturohana natapi nung nga di patuluhod debata hagugod na dohot huasona alay say toktong doi ro lahu manggugay ngulu niya ka na porsiyay. Haroroan na ima marhite siya nakapangalaho na maragam. Ima na sa toktong mangilaila ngulu ni sadok kita jolma. Ala memang siyan ngulu ni kita akan namandok na porsiya di tuhat taipe. Adong do napuluk rohana parohon akan nasudinggan maradok podongan na. Natapi dongan na sa parsauran, natapedongan na sa punguan, natapedongan na sa huta, hayak ka na marhobar balok pesipata, ngataida, tubu do na masihosoman, tubu parbada, tubu na masipalialian. Ima ragam niyak ka na masa, na niyadupan ni na porsiya na mabahin, tubu akka pojok ni roha dohot akka hasusani. Jala memang siyan akan naparohon na sudinggat tungulu ni akan naporsiya laos adong do nang aka naporsiyai patubuhon hasusa tu diri nasadiri. Puasa boy songoni. Alanya kaulao doho pabahinan na hape nunga patubuho kasusan natape naung didok porsiya saya di parodo akka susah di bagasan nguluna jala di patupai sojolo dipikiri aha pakkorhon ni naniulahon nai songonaka barita-barita namasan wai natapi akka na porsiya di Tuhani natape na say madok nang hutadda Tuhani alay say de habarani hoddo parohon akka hasusan di bagasan nguluna sadiri. Puasa boy songoni ala memang ima kiadado kondisi na niadupan na di tonga-tonga ni Portibion. Diulahom may ala ni status, diulahom may ala niya kajabatan, ala niya kedudukan, di paro hasusa tungulo na sadiri.
sadok ahama pakkorhoni di bagasan parngulonna. Jadi memang mulutai dana paroho kasusahan itu ngulu diri nasadiri dakolan si anak kajolma na mempunyai status rendah, kedudukan rendah. Alai nuaingon lunga dohot si anak kana memiliki tingkat-tingkat status kedudukan nama cetibo boido paroho nak kahasusahan di ngulu nasadiri. Ahama pakkorhonna totu gudang ma nekon adupan na ala ni nabinahin na sadiri. Alay ngadohot tong siya nakana memiliki statusi na tingkat tinggi dohot tingkat rendah na parohon akan na suringgam may hasusahan. Sungod dia ma isarana molo akan na say terancap parngulon na say berusaha mo mangulahon na suringgan do cara-cara kejahatan begal. Alay marhite siya nakapabahinan na ito to gabi makkorhon hasusahan may masuk uhuman may masuk penjara may alay didokdoy bana ng porseya dito hatay. So ngoni akka na memiliki status tingkat-tingkat na macay tibo dito nga ni parngulon na daksya naka nasingro na makkorhon hasusahan alay siya diri na sa diri dia madalan na ngatabo tututuak kamanginang mula dong akka na mempunyai status jabatan tinggi boidoy di patupay bana akan suringgan maradopod dirina doho cara melakukan hal-hal yang tidak baik, yang tidak jujur. Tumubi muluakan na targuar na porsia di tuhatay na mangulahoni totuboy dohonot tanaswadong bihoroa hasitongan ni panadaon maradopod tuhatay. Naswadong bihoroa biar maradopod tuhatay ubain na barani mangulahon akan na suringgan maradopod dongan na jolma nang maradopon diri na sa diri. Buasa buhay terjadi sa nguni ala memang omma pangojar ni roha do pikiran nasay mga rajay ngulu ni jolma na mangulahoni. Hape nga do muse makilalaho pabahinan ni tuhatay. Nga do muse boto ahado perjuangan na pinatupan itu hatay di bagasan ngulu ni jolma na di Portibion alay tongdo di baranihon mangulahon akan nasoho Bartolomo ni rohan itu hatay jala anggo perjuangan naung takas di patuduhot tu hatta Jesus totulahu makokop memperjuangkan umat manusia di tengah-tengah dunia ini asa malua siang gonggoman ni si polisi. Asa malua sian pangajarion ni Portibion nasay manggugay, nasay mangalonokon ngolu dohot hapor siyaw ni jolma. Jala molopola no pediudahon akka namaralo tulomon ni rohani di bata. Totu dietong may naswa pala marguna di nguluna pakkorhon ni pabahenan ni tuhata Jesus naksian hamamatena lumubi sian hahehionna jalan narikot asal maadong status ni parugamon. Jadi yang gusian na julu nasetar barita muladong akahalak Kristen naso takas patuduhon ha Kristenonna naso malme dido atiak kamanginak songon natabutoy imana nido na Kristen katipi. Ulan tersurat alay dang takas patuduhon status ne parugamon laho patuduhon mangulahon akan naho Bartolomo ni rohani tuhatay jala ima namasa diulahon ma aha narikot ho bartu nani halomohon ni rohana apenung nga di baga-baga ho tuhatay nekosahat dosa luhut nangulu ni jolma molo porsia ima tu inganan naung pinaradina di surgo hasonangani. Jadi molo adong nama kilalahon na sumangargahon pabahenan ni tuhatay
ima marhite nasay mangulaho nakanaso di halomoho tuhatay dang diede hobbay ra di surgo inganan na duminggan jala dang adong be pakirimon na madok na kotusi duaw neng lao alay alani hasonangan dohot alani nasniroha na dapot siya tonga-tonga ni portibion marhite ragam ni akaulaon doho pabahenan naso linggani natapay dang di halomohod di bata boy do gabi di pauba hatani edday na madok di surgo hasonangani dango loaw lao tusi hape ang guwak na porsiyay mangedehon di surgo hasonangani inganan na duminggani mula dong na mangulahod di luar ni naso di halomohod de bata hape nung nga makilalahon pabahenan ni de bata ba mungkin natapeso yedehon alay ima hataridan na madok di surgo hasonangani dangolo aulaw tusi hamu malaw tusi nin na mungkin dumobi pardalanan ni si taonon na niyadupan ni Tuhatta Jesus sahat tuhamatian na dihaw pinarsilangi molo sopola diudukon molo sopola be dipakilalahon na niyadupan ni Tuhattay sahat tu habalgaon ni pabahenanna laho paluaho jolma na dipatuduhon may marhite na ditaruhon hamatiani jala marhite haheheon nay ima natado hamunangan na macay bulun na macay yarga di bagasan parnguluon ni akajolma na makaporsiyay Tuhattay jadi ang gonaso mangargahon songo dia perjuangan pabahenan ni Tuhattay tu danga pala di pardulihon jala danga pala di hari kotobe unang-unang ra olo madidok songo padohan ni naswadok kepedulian ni pinani adupan ni Tuhatta Jesus mau mati mau bangkit mau berjuang emangnya gue pikirin yang penting aku bisa hidup dengan baik di tengah-tengah dunia ini tanpa melakukan apa yang diperintahkan kepadaku. Tung didohoti pe parpungwa pesta parningotan haheheon ni Tuhatta Jesus. Boido danga pala diarga hobbe. Jala danga pala di hari kotobe madok mauliate tutuhattay. Jadi ang goharorota tutu. Mulota ingot. Mulota patupa pesta parningotan ari haheheon ni Tuhatta Jesus. Totu macayargado dihita. Halatay ingot do. Pabua ari haheheon ni Tuhattay do. Namabuan ngulut tatu haluaon. Doho hanguluan na manoktong. Alami maktahapor siyay do. Pabuan na Tuhattay do. Nanaing mga rajay nguluta. Marhite huwasona na manaluhon hamatian. Dohot dohita naing harajaon ni Tuhattay. Jala ikon jalota do. Na Tuhattay mga rajay nguluta. Ima marhite na paradeho naka nadinggan. Na parohon akan natahirim. Na pasahatol las niroha. Na mamasu-masu nguluta. Na mangalehon akan nadinggan diragam niya kaulota si ganupari. Ima hataridan ni ngulu niya ka na porsiya na madok na Tuhattay mga rajay nguluna. Jala ima na sinunggulan dohot na pinaingot ni parpasalmen di bagasat turpukta ng tabiginakin. Songon ng takas di pakilalahon ni bana di pardalanan ni ngulu ni parpasalmenon. Ima marhite na takas di dok. Jala di hati dakon ibana do. Ima marhite na uduk dia dupan ni debata nama do Jahoba do pargogokku dohot edekku. Jadi gabe hatuakku ibana. Ay dangarong nabuhi mangurupi ngoluna.
asaboy malua siya parmarado hasusani. Natape naung takas di patuduhon hasitongan ni haporsyaon nay. Daksial lomo ni rohana be na diulahon. Dang di patuduhon ibana be akapabahena do pangalaho na madok na suhutad dari bata alay sa itoktong do diingot. Aha naung pinatupan ni di bata di bagasan nguluta. Ido gabi di do Jehovah do pargugokku. Ima na patuluson aha na sinakapan ni rohana. Do akasitaunon na niya dopan na pe. Alaholad di batado na markuaso. Laho patupahon haluaon. Dohot pala soroha di bagasan ngoluna. Lumobi na paluahon ibana na nidok na siya kamatian. Hay di pakilalahon ibana doy. Hiduasa didok taktagamon matiaw. Say na mangulu duaw. Asa hupajojor akka pabahenan ni debata. Hido panidangyon hita nangakkan na porsia. Namadok taktagamon matiaw. Alaydang ditonga-tonga ni Portibio petu molo toktong di bagasan hanguluan. Ala memang anggo di Portibion taboto do. Terbatas do parngulot ta alay kodohonot ta dotong. Songo panidangion ni parpasal menon. Saya pun tidak akan mati. Saya akan hidup. Karena Yesus yang telah bangkit itu menganugerahkan satu berkat yang sangat besar bagi kehidupan saya. Sehingga saya berani mengatakan saya akan tetap hidup. Tapi bukan hidup di tengah-tengah dunia ini. Hidup dan berada di tempat yang telah disediakan oleh Yesus ketika dia sudah kembali ke dalam kerajaannya. Ido nana yang sipatu duhonot tatutu di partikiat tau. Jala nekon hati dakonot tado. Na memang nunga di paloas tuhat taihita bongot Tuhan uluani marhite haheheonna. Jadi dangbe hamatian na mangabati ngulu ni hita akan amar parsauran dohot Tuhani. Songon naung dipakilalaho parpasal minon. Alay tahirim do asa toktong di bagasan padonganion do pangurupion ni tuhatay hita. Dinatadalani tutu partikian na nilehon ni tuhatay. Marhite na takas patuluhonot ta mangulahon ragam niyakan na taulahon di nguluta si ganupari na ikotoktong marujahan to lomo ni rohani tuhatay sawan natadok alanunga tuhatay na marharajaw di bagasan nguluta. Jala marhite para saurata tinamarningot kita partikian nuaing mamestahon ari haheheon ni tuhata madok muliati hita madok surina akka natadupi holan ala ni asi dohot holong ni rohani tuhata ini. Jala ima nata suarahon marhite parsaurata diadupan ni tuhata isadarion. Songon hataridan ne naung dohot dohita dihokop jala di palua Tuhani sian hahulomon dohot sian ragam niakka hasusan nak parukilon natadupi di tonga-tonga ni Portibion. Asa toktong sahat tuhita las ni roha paima sahat tuinganan naung pinarade ni tuhatay ima hanguluan nasa liling ni liling nay. Amen. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma tutuhu pasahat kami tuadupammo. Dinasetoktong di patuduh kodo pihak kadinggan di basam di ngulu nami sahatu partikianon. Boy do pihami ale Tuhan romar pungu di bagas coromon laho marsaur dohoto. Laho makalason madok moliate saluhuna
aka dengan nibasam doho pabahinammu. Ale Tuhan marningot tami muse. Didenggan nibasam dohot di asi ni roham naung di patudho ko markite kuaso dohot hagogo mi. Naung manaluhon huaso ni portibion. Jala ditadikon hodo yale Tuhan marhite haheheom mi. Ido ale Tuhan na makorhon las ni roha di hami saduhu na akana porsiai. Ala makilala do hami, pabua marhite haheheom mi. Sahat donang tuhami pasu-pasum. Ima naung di baga-baga hoko aka las ni roha. Sahatu partikian natino tuhomu di hami nekon dohot dohami makilalahon jala bongot tuhanguluan na surasuda ima hasonangan na saliling nililing na di hami. Mauliate male Tuhan marhite parsauran nami di bagas corom di partikianon. Nga disungguli ho hami musay marhite hatami songon naong pinatuduhon ni naposo parpasal meni pabua na se toktong do hoale Tuhan di hati dakon silehon gugo silehon saluhut na aka na di hari kotoni bana ido nang nanaing hati dakonon nami di pardalanan ningulu nami marhite ragam ni aka ulaon nami asa toktong husawara ho kami marhite ha porsiaw nami pabua nahodo silehon gogo di hami saluhutna. Jala marhite yele Tuhan sahat manang tuhami pasu-pasum na makorkon las ni rohay di hami saluhutna. Ale Tuhan toktong ma sungguli hami asa huingot tami saluhutna kapabahinamu do dengan nibasam lumobi naung paluaho kami siya dusa dohot siyan hamatiani. Ale Tuhan di bata Jakoba manami yang dibagas sa parsauran nami di bagas coro di tikyon. Ubuak kami do nangakadungan nami ruas ni huriam saluhutna. Molo pisoboy na sida. Roma dohoti parpunguan lahomadok mauliate. Diak kadinggan di basami ale Tuhan. Ramoti nang nasida. Diak kaulaon na. Disudena akan napinatupana sida piale Tuhan. Alay tok sungguli asaro tu adupamo lau maduk moliate makalason saluhut akanau pinatupam di nguduna. Lumobe akadongan nami ruas ni huria miale Tuhan. Na di bagasan parsahiton di partikianon. Posdorohan nami ale Tuhan jala marhite parsauran nami yung mahubuak kami tuho. Asaho tong namangalehon hahipason. Lumobi napamalupon sahit niya ka na mga dupi parsahito niya sa parsidohot ng nasida. Makilalahon dengan nibasam. Jalaboy makalason na Tuhan sa luhut na aka pabahinam marhite na boy malum na sida siyan parsahiton na. Na kami piale Tuhan na marpungo di bagas joromon. Homana sa toktong. Mangurupi hami, mamasu-masu hami, alahodo, nahu haporsiay hami, dingolu nami, gabe si pargogo di hami. Mauliate mali Tuhan. Sa tokinari mulak mahami siya bagas joromon, homa nasa toktong madongani hami sa luhut na. Asaboy di bagasan, hahipason, dolas niro hahami mabuan pasu-pasum, tuganup bagas namibi. Tangihom matangyang nami ale Tuhan. Nahu pasahat kami tuho. Mga sahon guardia nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji tuhata huhut tapasa piliata. Maredehita. Endeta nomor 620.
Pasahat ma pilihat tatu de bata martangi yang mahita. Ale de bata amanami nadi banua gijang odo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasahat hami ma siyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman nami nadi banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut maloman ni roham di banua tungaon, songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namardosa tu kami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur kon ma damena tutodim. Ya mahkamah nami hami namarhobas di parpungata di bagasan pesta paduakon pasahaton Tuhamu salu na selamat hari Paskah. Shalom.